Colocar plástico para evitar que le entre humedad. Spencer, Daniel, quite. Así es como queda la cama. Aquí adentro solamente echarle los trapos y ya está listo. Para el sistema de amarre vamos a colocar un alambre de aquí hasta acá para que el perro tenga la libertad de moverse de aquí hasta allá. Vamos a probarlo primero con Kiara. Ese es Maya. Ahora vamos a colocar el techo. Así que vamos a usar las hojas de esta palma. Estas hojas de zinc son para evitar que se filtre el agua. Ay. Señora iguana, como enojada. Ay, ni se ve. Señora iguana, tenga. Uy, señora iguana, ¿verdad que usted tomaba café a la hora del té? Yo soy más de Mia Khalifa. Ya con todas las hojas encima, este queda así. Todas estoy grabando. Así es como se ve por dentro. Ahora que esté viendo.